Mambaen ni nantulangan do, daong. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Leleng ma amangboru, namboru mangolu, sahat ma gabean jala sahat horas-horas. I ma tutu. I ma sidohonon nami amangboru, asa huampehon hami ma. Ate, adong dope dohonon nantulang on, ndang be? Adong dope waktu nantulang. I do. Jadi i do laengku dohot ibotongku. So molo di hita na mulai sian on keluarga besar nama hita. So tung olo hamu manarita. Di sude angka na denggan ma taauhon, i ma pangidoan nami tu hamuna. Alana hami pe tong do songon i. Ndang pola olo hami manarita. Songon dia ma asa denggan, songon i ma tabaen laengku. Mulai sian on rapat membina ma di hita, di angka ni on, hela nami on dohot boru nami on. Rapat membina ma hita, songon dia ma asa boi keluarga na denggan. I ma sidohononku tu hamuna, laengku dohot ibotongku. Mauliate ma. Mauliate ma tutu, tulang. Ina ma, amang mata. Si jou do gondangna. Tong amang parmusik nami. Gabe, amang. Tong ma jo gondangna na patut tu ulos pansamot on. Mauliate. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapat, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma ibana simanjala horas, horas, jala penteng saur matua hita be. Horas ni nunga gabe helaku, boruk ni nunga gabe parumaenmu. Marsiantuan hita di angka na hurang, marsuhe hita di angka na hurang denggan. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapat, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Ia, parkodak. Pete, apala ni jo parkodak, torus naeng laho do ho. Parsustel. Oi, songon i na hamu pengantin. Son, son. Oke. Iya. Bilang cis. Cis, inna motong. Asa songon na senyum. Nga be? Oke. I do, pake ma jo. Iya. Masuk ma muse hamu. Tiop hamu jo ito kursi. Ini tulangna. Olo ma. Molo tung pe hurang jago mangkatai, dilehon pasupasu nama i te. Olo. I ma di borungku dohot helangku. On ma tutu, sadari on ma manjalo pasupasu parbagason hamu di huria ni Tuhanta i. Ro do hami hulahulamu, ro do hami naeng bapamu, simatuamu. Jadi sidohononku di hamu, molo tung pe hurang cocok bagasan rohamu manang na songon dia haroronami hulahulamu, sotung sarita hamu hami. Alana hami, tulus ni rohanami do dohot di bagasan hasintongan. Jadi on pe hela dohot boru, di haroronami mambaen ulos hela ma hami tu hamu. Ba las ma rohamu manjalo on. Sai asa huampehon hami, sai ampe ma pasupasu ni Tuhanta di hamu, songon hata ni pangula ni huria na sogotan i naung nijalomu. Sada ma tutu rohamu, hela dohot boru, sotung olo hamu martongkar. Songon i ma poda sian hami simatuamu, ito dohot hela. Jadi jolo nama tambaon da hata. Olo. I do, di helangku dohot borungku. Au tetap marpangidoan tu hamuna. Hubereng laengku on, parburjuburju do. Au pe nga iboto hamuna ra. Holan jumpa hita, nga iboto hamuna rohangku hulala. Alana hami na pogos, sarupa na pogos do hita. Maksudhu disi, baen hamu keluarga i, keluarga na berbahagia, aman. Molo aman hamuna di rumah tanggamuna, i do hasangapon di hami. Ndang alani hamoraon, daong. Molo denggan hamu di rumah tanggamuna, sangap hami angka orang tuamuna. I do sipangidoonku tu hamuna da. Molo tung pe adong angka pamili sude, parsangapi hamu antong. Pas songon hata ni tulang nangkaning. Ndang alani sibaenon. Turuti hamu ma angka na radot-radot tu angka ulaon. Songon i ho boru. Ai bereng ho omakmu kan, sipsip do. Alai anggo ulaon, ndang boi hubaen tinggal i. Laho boha ibaen, tumagon daonanku juma. Ai i do salah pogos. Jadi do boha borungku kan, haringkothon ma mangulahon angka ulaon di bagas, apalagi di bagasan huta on. Nang di dia pe ho maringanan, tetap radoti angka ulaon dongan sahuta. Apalagi angka tutur da. Jala i ma sidohononku tu ho, unang paila hami angka orang tuam na ula belah pihak. Na pailahon do molo marbada hamuna. Alai molo bagak do hamuna, i do hamoraon di hami. Ba mauliate ma da, i ma pe daurku da dohot helangku. Ada kita baik. Ma boru, ulos, ulos hela. Alani burju ma ho. I do tandana molo naung keluarga. Jadi mangido ma tu ho asi roha ni Tuhan, sai dilehon ma di hita, di hamu hasehaton dohot las ni roha. Ima. Adong hape otik na hatangku sitambaonku otik, bah. Hubege na sogot dohot ro pe hamu tu Batuonom, asa 11 taon i na hamu margaul. Kan i do, jabu tong. Bah, setia ni hape halak on margaul. SMA dope hian nga margaul. Lak so hea, molo hea marbada hulala ndang jadi sonari. Berarti ndang hea marbada. Kan i do. Jadi asi ma roha ni Tuhan. Sai hot ma kesetiaanmuna i na marrumah tangga i. Anggiat ma ditangihon Tuhan. 10 hali nasa umurmu ni na margaul i pe hamu annon, gabe 110 taon nai, kan i do. Kan las do rohamu isi. Jadi sahat ma hamu annon marumur 110 taon nai. Tamba ni umurmu molo sian dakdanak sahat tu SMA. Kan i do, berarti 101 ma nuaeng i. Kan i do, i ma umurmu annon. Jadi sai jalo hamu ma i pardagingonmu, jalo hamu ma dohot partondionmu. Ba songon i ma hata sahat ni guit di bagasan roha, kan i do. Antong. Anggo songon i, songon hata ni pasan nama te. Olo. Bintang na sumiris, tumpun na sumorop. Antong songon hata ni umpasa ma sidohononku tu boru niba dohot hela niba. Ombun na sumorop ma inna, dohot bintang na sumiris ma inna, dohot ombun na sumorop. Anakmuna pe riris, dohot borumuna pe torop. I ma tutu raja nami. Antong, Andor ma inna andoris. Sai horas ma hita saluhutna, jala doris dorgis. Ima tutu. Asa sahat ganjang ni umurmu, antong sahat sahat ni solu inna, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu na dua mangolu, dohot ma hami sude leleng mangolu, sahat horas horas, sahat gabean. Ima tutu. Amin. Musik. Nga tulang. Nga jalo be. Tu bagas batu, tu bagas. Ilo, tu bagas. Olo. Baen musik mandar hela i. Ida i godak do da. Oke. Ia tor mangarade hian hita angka na manjalo dengke nangkaning, tor mangarade ison. Iya. Mauliate, dos roha ate amangboru. Ilala roha, molo pe tu angka ulos na tahata i, alai anggo simandokkon i, Terkecuali ma jo ate. Simandokkon, bulus, olo. Bulus ma ra annon i tulang. I do, alana maksudhu songon on, pangidoan ni anggingkon, sebelum ulos na tahatai, anggo simandokkon i, abang, tausaha ma jo parjolo inna. Boha? Dos rohanta. Manang na ulos na tahatai ma? Olo. Oke, i do. Ndang pola sala i. I do. Annon ma simandokkon i jolo sai kok mon. Ia, jadi tor mangarade hita. I do. Paramaan. Intor jongjong hita sihalak nai. Silambung, ama ni Paimaon. I do, tor marjojor hamu. Ompu Radot. Sihuntiampang. Baru hahaanggi Ompu Saihot. Oke, oke. Paramaan. Baru ama ni Paimaon, Silambung. Nga. I do, tor jongjong hamu. Baru sihalak nai, sia. Namboruna. I do ate amang boru ate, sia nai ta. I do. Namboruna Ompu Radot. Sihuntiampang. Sihuntiampang. Ompu Lamhot. Sihalak nai, sihalak nai. Sada, dua. Hahaanggi ni hela. Intor marsibuan na jolona ma, marsibuan na jolona. Ompu Saihot. Intor marsibuan na jolona ma. Nga. Todoan, ama ni Kevin. Ama ni Kevin. Boru, nai mardame. Nga isi, baru tu bere ama ni Amel. Nga ama ni Hendrik. Sihalak nai, sia. Sia. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Dua nai, dua nai hita, dua nai hita. Pitu dope hita. I do, ualu, sahalak nai, sahalak nai. Masuk ho anggi, ia, masuk ho anggi. Ia. Ai dia, angka dongan tubunta na i so boi do tong. Di angka pomparan ni ompunta na dison, paniaran nami pe boi do. Di angka paniaran ni Sinaga na dison. Ai dia, ai ni on ni inanguda, inanguda na mangama i. Jongjong ho inong, jongjong. Ia. Ia. Nga pas be, oh, nga pas be. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia. Nga pas bilangan na sia amang boru? Nga, nga, tulang. Sada nai na ompakon marsigeseran. Sia nai. Oke, on ma tusi. Ibilangi jo tong hu isi amang boru, ibilangi jo isi. Ngapa? Nga marsibuan na jolona nuaeng isi? Dua, opat, bereng hamu jo. Lima. Onom, pitu. Antong geser amang, geser ma jo anak dainang tuson saotik. Geser, geser bapa tuson. Geser tuson. Oke, ia, masuk ma tusi paramaan, oke. Oke, nunga be? Jadi, mangkatai ma hita raja ni amang boru. Gabe, tulang. Mauliate ma di Tuhanta na basa i na tongtong mandongani hita di bagasan dame las ni roha. Raja ni angka amang boru na basa. Dison jongjong do hami hulahulamuna pasahathon ulos ni daging. Alai Debata ma anggo na mangulosi tondimuna. Iya, ma tutu. Marhite ma angka raja ni amang boru di hamu amang boru nami na matua. Tu penggengna ma hamu saur matua. Di boru nami na umposo. Dipasupasu Debata ma jumpang hagabeon ni anak. Ganjang barita gabe, ganjang nang barita horas. Dohonon nami ma, songon hata ni na matua. Asa tio do inna aek ni Tao Toba, na manginsir ma i di pasir, na mangaliat ma i di batu. Tu angka ari na mangihut basa ma Tuhanta, martambatamba ma di angka silas ni roha, taruli di angka pasupasu. Iya, ma tutu. I do, pasahat amang, pasahat. I do, jalang, pamasuk tanganmi tu sakumi. Mauliate. Jadi, ilala roha di angka ulos holong i nama ate, amang boru. I do. Jadi, pangidoanmi ma amang, parjolo ma simandokkon i. Simandokkon gabe, simandokkon horas. Masuk ma angka anakku. Baru sidung i annon tarak ni paramaan ma dohot todoan. Dung sidung i, sude ma pinompar ni ompunta Toga Sinaga na ro sian Sunga Raya. I do maksudhu. Baru pinasahat ma annon tu dongan tubu na dison. Molo pe sada hita annon boi do. Selamat bahagia ma, Kak, le. Berbahagia nga las rohana te. Jadi do lae, dohot ho ito da, borungku. Bereng ma iboto ma on ni. Burju-burju hamu na da. Jadi baen ma musik. Horas. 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 Jadi pinasahat ma tu tarak ni pamarai dohot todoan nangkaning, anggi nami. Ai dia nangkaning anggi sijalo todoan sada i. Sijalo todoan sada i. Pamarai dohot masijalo todoan sada i ate. Maksudhu ala suhut do naeng todoan i, lok ma sada hamu. Molo di hita na marhahamaranggi annon Toga Sinaga, na sasungarayon sada ma. Oke. I do maksudhu. Na, gora ma anggi. Anggi, so, pardomuan, i dia. Ai son, antong i jolo jo ho ma. Ai ho jago do ho mangkatai. Oh, na. Sokko. Bapak sonok kita, hu, to. Ai ba, tu marpangidoan iba tu ho. Ho. I dia angginta i. Tor marbaris ma hita. Tor pasangkabawa hata on tong nama. So. Padohu hita so. Nga be. I do tutu hela dohot boru. Atik molo boru niba, itanda hami sude. Hami ma suhut. Ahu ma simatuamu siangkangan, sipaidua ma simatuamuna orang tua nasida, baru sipaitolu, sipaiopat, sipailima, sipaionom. Tamba ni tubu ni ompungmu na marhahamaranggi. Ai sombe, parpardomuan, holan i do na hadir, parpardomuan, godang-godang nai nian, na so sahat do undangan i. Jadi pe, ala songon on dibereng ito dohot helangku, on ma hami keluarganta. Ba, unang songon na sai lulu-lulu roham songon na hudok nangkaning do tong. Haroro nami do sihalashononmu. Molo rohanami mamasu-masu ias do rohanami. Alai sai dipahot Debata ma tutu pasu-pasu i tu hamu na dua, helangku dohot borungku. Jadi tung pe tipis manang na hapal ulos sipatupaonnami tu boru dohot hela. Las ma rohamu, unang pola ulos ibereng hamu. Sai hapal ma pinasuna, torop ma pinomparmu songon torop ni ulos i. Ganjang ma tutu umurmu songon ganjang ni ulos i. Ba songon i ma sidohononnami sian hami simatuamu na marhahamaranggi. Jadi tamba ni, pette so aha, ise na mandok hata dope, hata angka pasu-pasu. I do? Ya. Ho ma lo do inna. Gitu. Jadi songon i ma. Asa songon umpasa ma sidohononku tutu tu hamu na dua. Asa ombun na sumorop ma tutu bintang na rumiris. Ba anak pe di hamu helangku dohot borungku torop, boru pe nang riris. Ima tutu. Abang ma inna baroba di Dolok Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak na mora dohot boru na martua. Ima tutu. Antong. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma tutu hamu mangolu, sahat gabean jala sahat horas-horas. I ma. Tutu, i ma sahatna. Mauliate. Musik. I nama? Musik. Tong na tolu rau no. Amang parmusik nami. Sanliat ma raja nami. Baen ma jo gondang na pahat tu ulaon nami on. Na hinsai baen hamu asa marjoget jo angka sijogal gonting on. Adong do. Boha, nga singkop hita kan, sahat sijalan tu dua ni. Oke, mauliate. Jadi sahat ma partingkian on di pinompar ni ompunta Toga Sinaga na ro sian desa Sungaraya. Alai huelek ma jo angka ibotongku ate, angka borungku. Molo tarak di pariban i, sada ma hamu nang angka boru ate. Ate boru na burju. I do, mengkel hamu da ito da. Jadi songon i ma pompar ni ompunta Toga Sinaga na adong di luat on. Boha na dainang. Sisada uduran ma hita, manang na pulik ma uduran ni angka hita na marhahamaranggi na dison. Oh, mauliate ma, mauliate. I do, sauduran do hita torus. Jadi, pinompar ni ompunta Toga Sinaga ma na ro sian desa Sungaraya. Nga disi be sude pinompar ni ompunta i. Manjorang, Maibang, Mandalahi, Barutu sude ma. Alai anggo boru, sada ma annon hamu angka iboto nami ate. Dohot angka bere da ito da. Mauliate. Jadi, dos tahinta, laho pasahathon angka hata na uli. Dos rohanta dainang, pasahathon angka hata na uli. I do. Gabe ma jala horas di hela nang boru nami. Tangkas do i tutu di ari na uli on, di ari na denggan on. di na manjalo adat pamasumasuon pardongansaripeon i sian tonga ni bagas i hamu. Nangkaning nga dionai dalanmu mandalani di parrumatanggaon i, molo nga niporsan nituhuk ma. Las marhite i do dohononku tu hamu helanami nang borunami, molo nga ituhuk diporsan, jala i do bohal di pardalanan ni ngolumu tu joloan on. Marhite i tutu ro ma hami hulahulamuna mamboan ulos sitorop rambu. Dalannami mamasumasu hamu boru dohot helanami, ala las di sadari on do hamu manggala adat na gok. Gok ma tutu pasupasu na uli di hamu, gok ma pasupasu na denggan. Asa songon hata ni umpasa ma dohononku tu hamu. Tubuan laklak ma, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu helangku dohot borungku, donganta ma i saur matua. Ima tutu rajanami. Galinggang ma garege. Anian ma pagabe na nitabotaboan. Arimu ma helangku dohot borungku gabe, tongtong hamu ma sipaolooloan. Ima tutu. Sahat ninna solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dibahen ho adatmu tu saluhutna, sude ma hita gabean. Mauliate, uk ni tambai angka dongan. Jadi mauliate, ilala roha, dos ma rohanta te. Nunga i ma hatanta, sada ma rohanta te. I do, jadi sada do rohanta, songon i ma amang pande na malo nami. Partagading do ho amang na malo marunungunung, parsarune do ho amang na malo marende-ende. Hupasahat hami amang ulos on, paborhat hami marhite unung-ununganmi, baju amang Toga Sinaga i. Anggo pinta-pintana hulehen pe annon, pos ma roham. Ready. I do. Jadi dohot on pinasahat ma partingkian on tu pomparan ni ompunta Toga Sinaga na adong dison ate. Ala nunga dipasahat hahaangginta be sian Batu Onom tu hita na marhahamaranggi na adong di siamun on. Ro ma hita boru, bere, ibebere. Rap ma hita ison pasahathon. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Sinaga. Boru. Ama. Stop. Tor hamu nama, stop nama. Hami hulahulamu ma jo pasahathon. Jadi dos rata. Jadi songon i ma di hamuna marga Simbolon. Gabe tulang, gabe. Marhite di las ni rohanta, i ma boru nami boru Sinaga na gabe parumaenmuna. Ison do hami hahaanggi ni simatuam marga Sinaga na di Soban on. Marhite on hami mangidohon tu hamuna boru nami, angka on ma bapa dohot oma na di Soban on. Songon hata ni tangiang do sipasahaton nami di hamuna. I ma marhitehon di naung pinungkamuna ulaonmuna, i ma parsaripeon manang marbagas. Tangkas do tinangihon nangkaning di hata ni pamasumasuon, sada ma parroha hamu, saroha sapingkiran ma hamu, i ma di rumah tanggamuna. Las i ma pahusorhusor hamuna di bagasan tingki on, asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua tu hamuna iboto nami dohot lae nami. Palintang pagabe ma inna na tinonjolhon tu sitadoan. Arimuna do gabe molo tongtong hamu marsipaloloan. Ia ma tutu. Asa hupadua hali ma. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas sitaon luhut diparorot. Ia ma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean di Tigaras. Nunga sahat di bagasan tingki on na manjalo pasupasu pardongan saripeon. Leleng ma hita mangolu jala sahat tu parhorasan. Ia ma tutu. Terus ma. Tambai hamu ma. Alai, ala on ma nga ma iba dohononku di bagasan kabala. Sada hata ma. Sada hata. Antong parmusik nami. Naeng pasahathon las ni roha nami ma hami. Ba ma gondang. Tong ma Toga Sinaga i. Sampe pasahat. songon i ma di hamu hahaangginami na ro sian Batuono. Marhite di las ni rohanta, tangkas do i, sisada anak, sada boru do hita. Tung songon i pe di haroronami sian hahaanggim na sian Soban on dohot borunta, berenta, las ma roha ni ampara sidohonon nami. Anggiat ma songon hata ni natuatua, nampuna tano-tano ma inna rangging marsiranggongan. Tung pe padao-dao angka hutanta, tondinta ma tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Ima tutu. Jadi mauliate na parjolo di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna di pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, ibebere na gabe i na adong di parluatan on. Raja ni dongan tubu dohot angka boru nami saluhutna. Didok poda ni ompunta i, lomak inna bulung ni ampapaga na tubu di topi ni hauma. Molo di pinompar ni ompunta Toga Sinaga tung tarida do tutu, disi mangaranto, disi do nang mamungka huta. Hubereng hami di hatoropamuna, di las ni rohamuna. Toho ma hita tutu, sisada lulu, sisada gora, sisada lungun, sisada nang las ni roha. Di ulaon ni borunta on, rap hita mangadopi amangborunta marga Simbolon. Antong, dipasupasu Debata ma hamu di liang ganjang ni umur, tu penggengna hamu saur matua. Gabe ma angka ibotonami nang dongan tubunami di angka na poso, dipasupasu Debata. Antong, dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa sidangka ma inna na marranting, bulungna i ma na marrupa. Horas ma hita di pinompar ni ompunta Toga Sinaga na marhahamaranggi, horas ma nang dohot borunta. Ima tutu. Mauliate ma di hamuna. Jadi songon i ma raja dongan tubu, barat ma hita maningkophon di hasisingkop ni ulaonta, songon i ma pangidoannami. Gabe jala horas. Mauliate. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu borunami sijalo pariban dohot boru na matua, saluhutna ma boru ni ompunta Toga Sinaga, bere, ibebere. Hulean hami tingki. Mulai sian sijalo pariban, boru na matua, nga boru na gabe, sahat ma muse tu boru ni Toga Sinaga, bere, ibebere. Hulean hami ma partingkian on. Marsoara hamu angka ibotongku. Jadi di hita na sadongan pariban, boru na tuatua, asa dison ma hita sesuai dohot gora-gora ni protokol. Bapa uda Paloy, songon i ma hita. Titik ma satongkin, boi do i. Baru, ndang boi mampor au. I do. Oh, toe, dos rohanta. Au, sekarang anangan au, ndang pola goron, ndang dohononku. Jadi, nga singkop be son. Parjolo ma jo, aha i, parjolo. Parorot kan, sambungna pariban. Oh, toe. Ise? Boha, angkang partarutung, dokkon ma jo hatam, sangkabawa angkang. Ndang be, ndang ma jo banna. I do tutu anggi, nunga mangalap pasupasu ho sadari on. Ba jadi, sai anggiat ma gabe keluarga na bahagia ho tu joloan ni ari on da. Jadi, andorang so dipasahat hami ulos on, ninna rohanami nian raja ni amangboru, naeng marende ma jo hami. Jadi mauliate ma tu Tuhanta, mauliate ma di punguanta Balabibang sadari on. Ala naung manjalo pasupasu parbagason ma tutu, i ma anggingku dohot paribanku sian bagas joro ni Tuhan i, marhite naposona i. Tangiangta tutu tu Amanta Martua Debata, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dapot angka na nijalahanna, jumpang angka niluluanna. Songon nidok ni situatua ma nang dohononnami. Bintang na sumiris ma.